Ацы къуыри закондӕттӕг орган байхъуыста ӕххӕстгӕнӕг органы хыгъдон докладмӕ 24 ӕм азӕн. Уый арӕзт цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады фӕдыл конституцион законы бындурыл. Цӕй фӕстиуӕгӕн сессийы куысты хайад фӕисы паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр. Парламент ӕмбырдты залмӕ ӕрбамбырд сты министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин парламентариты рӕгъмӕ рахаста уыдонӕй алкӕй куыст дӕр хицӕнтӕй. Фӕнысан кодта цухдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ, фидӕны перспективӕмӕ хаст нывӕзтытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъгӕ, нӕ архайды нысан у стабилондзинад ӕмӕ ӕхсӕнады размӕцыдӕн бындур ӕвӕрын. Ацы хъуыддаджы хицауады сӕрдар акцент сӕвӕрдта закъондӕттӕг органимӕ ӕмкуысткӕнынадыл. Зӕгъгӕ, дзӕвгар фарсытӕ къухты бафты дыууӕ хицауиуӕггӕнӕг органты конструктивон ӕмархайды руаджы. Ключевой задачей любого развивающегося государства является создание условий для процветания общества. Наша республика позиционирует себя как социальное государство, что подразумевает нашу обязанность обеспечивать достойный уровень жизни и улучшать благосостояние граждан, создавая для этого необходимые условия. На это и была направлена вся деятельность органов исполнительной власти в отчетном году. Необходимо подчеркнуть важную роль сотрудничества с парламентом в деятельности правительства. Благодаря продуктивному взаимодействию с депутатами, представителями экспертного и научного сообщества, мы всегда старались находить взвешенные решения. Я хотел бы выразить искреннюю благодарность всем вам за конструктивный настрой и поддержку большинства наших инициатив, направленных на развитие экономики и социальной сферы. Совместными усилиями мы успешно решили ряд приоритетных задач, определенных главой государства. На сегодняшний день эффективная реализация инвестиционной программы остается одной из главных задач правительства. Благодаря слаженному взаимодействию всех заинтересованных сторон мы смогли обеспечить успешное выполнение большинства запланированных мероприятий. Паддзахадон бюджет фиддонтӕ фидыны хъуыддаг, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, куыст ӕмӕ социалон ифтонгад, ахуырад, культурӕ, фӕсивӕдон политикӕ, спорт, арӕзтад, хъӕууон хӕдзарад, национ экономикӕ, сӕудӕджерад, энергетикӕ, туризм ӕппӕт ацы фӕдыздӕхӕнты нырма ис куыст, кӕцы домы хицауӕггӕнӕг тыхтӕ иумиаг бавнал. Алкӕцыйыл дӕр сӕ хицауады сӕрдар ӕрдзырдта цыбыртӕй. Нам предстоит большая системная работа в каждой из вышеперечисленных сфер. А российские коллеги готовы нам оказать всемерную поддержку в этой работе. И методическую в вопросах, связанных с подготовкой и переподготовкой специалистов, и в вопросах, связанных с участием граждан республики в тех или иных значимых для нас мероприятиях. Но работать результативно в интересах будущего должны мы, граждане Южной Осетии, сами и перекладывая бесконечную ответственность контрпродуктивно. Неизменным остается наше общее стремление превратить республику в процветающее современное государство, обеспечить достойный уровень жизни каждому гражданину, укрепить международный авторитет страны. Хочу выразить благодарность всем ветвям власти и каждому гражданину за сплоченность и преданность общему делу. Вместе мы способны преодолеть любые трудности и построить светлое будущее для нашей Родины. Фыццаг ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр фарст ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ паддзахады гарантитӕ не мбӕстӕгты ӕнаргъ медицинон лӕггӕдтӕ ифтонг кӕныны фӕдыл. Куыд ӕмӕ цы ӕмвӕзадыл ис ацы хъуыддаг, цавӕр проблемӕтӕ дзы ис ӕмӕ кӕцӕй у сӕ ратӕдзӕн? Огромное количество жалоб по лекарственному обеспечению населения, в том числе лекарственному обеспечению льготной категории граждан, лекарственному обеспечению стационаров и медицинских учреждений. Может быть, это и по недофинансированию, может быть, это и по повышению на лекарственные препараты, цен на лекарственные препараты. Но проблема остается проблемой, проблема достаточно серьезная и проблема достаточно такая, которая наиболее социально актуальна и наиболее социально острая проблема. Второе – это техническое обслуживание и техническое обеспечение учреждений, медицинских учреждений. Не может быть диспансеризации без элементарного флюорографа или обследования органов грудной клетки и сердечно-сосудистой системы, лабораторной диагностики. Наиболее важное, о чем мы говорили, до сих пор у нас нет практически финансов на обучение медицинского персонала. Если наши медперсонал и наши врачи не будут проходить своевременное обучение, тогда мы знаем, с какой скоростью идет медицина, здравоохранение в мире, и мы будем отставать на несколько лет или, может быть, десятилетий. Это мы, если не начнем вот сейчас делать, в этом году, тогда мы опоздаем на самом деле и мы не сможем поднять ситуацию. Проблемы Минздравия Они идут шлейфом не только за последние 2-3 года, они идут уже десятки лет. Я думаю, что вы об этом прекрасно знаете, что вопрос с лекарственным обеспечением, эти проблемы были и в предыдущие годы. К сожалению, я хочу сказать, что финансовая часть, которую нам Минздрав выделили, они, к сожалению, не увеличиваются. То есть мы со своей стороны все замечания я принимаю. Конечно, это все правильно, Александр Михайлович, когда я несколько раз и вам говорил, если какие-то вопросы, я готов, я открыт. Мы над этим работаем, работаем постоянно, у нас они постоянно. И с нашими российскими коллегами мы все эти вопросы озвучиваем. И письма пишем. Вопросы с препаратами этими. Кстати, несколько раз у меня были звонки. Я перепроверил несколько раз. Да, может быть, какой-то препарат отсутствует, из этого раздувают, что вообще-то это Минздрав хустанай. Они есть какие-то, они подтверждают. Повысили цены за последние несколько лет в разы на медицинские препараты, это вы тоже прекрасно знаете. Когда мы работаем с нашими российскими коллегами, в том числе вопрос о поставке и закупке лекарственных препаратов. Есть утвержденный перечень лекарств. На das рынченай, дуэрынченыл, das сумей осумку бохошканан дуэл, вадинна остодимоган дуэсумиттеман озер. Моханку двоем бойде, шефендезун архусфес, хишоводнан беловинем беловшехус болханан, виничиол фарсен бойде. Ушехус нем беле хишоводна болханан. Месте ройдаун бойде, менам одемок фамеле фаринчини мен хусканаг, най хусканаг нис. فلمخ خوست بولخانین کنم بایدن استمین زرابن اوش خشاودون فوق نکنه من نیکو سوجینی اوش خوست فوق کوتن جدا زونو تو بالونو دیلاتاجی زایوردم خاصم دیگنردم خاصم اورچی اخیرتن کدو خلوت نفوق کنم Պատսախադուն պրոգրամմաթա ուրդան բոխասկա սավդաջիրադուն արաստատտա սա փայդածինոտ պատսախադանամա ադաման սա վավնոդնսան դարտարտար պարլամենտարիտը ացետ իմայուդստուալդա ակտիվունդար սեսիի կոսի մինիստրատը կաբինետ անականե խատկա իստոմագասկա դեպուտատտան ֆադատուտ ֆիղուսեն ձոպրմաս խիցոդը սարտորայնա ֆալամա պրոֆիլուն կուխտորիական ջտայդար վակուստորդմամ սա խասամ ֆացբրգունդայ ֆարստ ձոպը խոզը Программа Рахастан 22-25 года. На программу Моростерсудаит Мохан Нахи молочный продукт, нахи тепличный комплекс на Авдолюс программа Зверднерс 22-25 года. На декак форстотахави 26-34 программа витабон юм парламент нарвестнерс на кац программа топома октябрь хаскароканам на сайт хенерсти. Il намови мана валия присобон кацы концерный завод саростом дернениад нахасудисов, что завод кома Ройдова курсы 25 года. Мы запомнила 250 рабочих минут. Мы забони 25 рабочих минут. Мы цепарами не знали, мы нам кост каненс чипусу. Мы встречались с крупнейшими руководителями крупнейших банков России. Вообще проект такой расширился. Что мы Россельхозбанк, ввиду того, что у него здесь остались хвосты, можно так сказать, давайте, ребята, пока мы со старыми этими разберемся, я могу сказать на сегодняшний день, что Россельхозбанк, то, что те условия, которые поставлены были Россельхозбанком, они нами выполнены. То есть актив растун, садырыстун, то есть этих вопросов уже нет. То, что касается всех остальных все эти проекты выбирались консервный завод, оборудование поставлено форум консервный завод, я говорю, что это работа сезонная. А если ты к сезону не успеваешь, да если к сезону не успеваешь заготовить, мы, к сожалению, форум Даже без апробации, даже без пусконаладочных работ. Это проблема. В любом производстве, в любом этом И они вот в этом году уже пригласили меня Шолдерник, Ирканич, Шолдер, оборудование, что То, что касается заработной платы, лучше форсладер, иду, в ближайшее время этот вопрос закроется, потому что банки я также говорю, это с оборудованием. Пока они не приехали, финансирование. На этой неделе уже ваше финансирование То есть новый сезон мы рассчитываем на получение где-то 1500 тонн сахи продукции. Плюс одаме фермерстеме крестьянских хозяйств еще Я вас всех уверяю, это что что местечковую проблему решаемую. Я вас уверяю, что консервный завод и любое предприятие, которое было здесь организовано, они все будут работать. Мене программа искутот. Программа вертеше форсторотуй Арсену Аслановичу форсторотта сельских хозяйства сферой шеннершуди проекторост. Россельхозбанкан мене хам кудай фарасой босой куттусе проект велесо дуйристунна. Вертеден ростун, вертеден идус. Мен нолу вендедестен боруте. Велес сытырым я фину туше белестен капилни рошини юнгоростер шуди масульфат кутазоевина. Зое Зарут проект худи, провален, их шабахурты. Уе свеомни мироват куттам. Уе. Верта бошедестем, одам име фажуртом, Россельхозбанк велте ушеттер болханен куттам. Верта ростуне, болхаттуя, болхаттуя сашарам бунта бира. Едестох ройдовджин кусым, хуй шавы переговорта, шавы Наудон дар рывандедес, дерез зохтуй, навак предложение Вито Сергей Владимирович Киренко и Манхос куттун, мы же все реанимировали, ворташ тасоростуй, манасас рост куттам. Давай включаем Россельхозбанк в новую программу, пусть они тоже откроют финансирование. Мы поддерживаем, давайте, есть понимание. И сегодня есть уверенность, что Россельхозбанк тоже подключится. По работе над госпрограммой социально-экономического развития республики на 26-30-е годы. В рамках разработки государственной программы социоэкономразвития 26-30 мы тесно взаимодействовали непосредственно и с Арсеном Аслановичем, проводили встречи и на базе Министерства экономического развития, и когда проводили профильные совещания в правительстве, Арсен Асланович, помнится, мне присутствовал при этом. Сегодня мы программу представили российским коллегам, так как мы прекрасно понимаем, что большая часть софинансирования его реализации, она должна пройти соответствующие процедуры согласования с федеральными органами исполнительной власти, мы их его коллегам представили. На прошедшей межправительственной комиссии в минеральных водах были достигнуты договоренности, что коллеги представляют свои замечания и предложения относительно этого госпрограммы до 1 сентября текущего года. По результатам согласования с коллегами мы его готовы представить. Прежде чем При разработке государственной программы все предложения, которые депутатского корпуса поступали и обсуждались с депутатским корпусом, мы это все учли в госпрограмме. Я хочу дополнить доклад Сармата Эдуардовича в плане разработки госпрограммы. Для того, чтобы у всех было понимание, госпрограмма разрабатывается и где предусматриваются отдельные формы поддержки, которые должны оказываться отдельным отраслям экономики Республики Южная Осетия. То есть там конкретные объекты не прописываются. Разговаривать о конкретных объектах и говорить о том, что они будут реализованы, но это преждевременно. Вместе с этим там закладывается отдельная система оказания господдержки, где могут получить государственную поддержку те объекты и направления, которые бизнес может инициировать в развитии экономики Южной Осетии. Поэтому здесь вопрос сейчас касается согласования форм и согласования предельных объемов финансирования, которые Российская Федерация готова нам одобрить на последующие 26-30 годы. И я думаю, что с этими видами поддержки Арсен Асланович тоже озвучил то, что сельское хозяйство надо поддерживать, а там предусмотрены такие виды поддержки для того, чтобы сельское хозяйство развивалось в республике. Другое дело, вопрос касается, какие финансовые средства Российская Федерация сможет выделить со своей стороны, и республика может оказать в виде каких-то льготных послаблений для таких направлений бизнеса. Здесь речь идет о чем? То есть коллеги поднимают вопрос касаемо того, что понятно, мы все прекрасно понимаем, да, что госпрограмма, она будет в основном реализовываться на средства финансовой помощи Российской Федерации. Понятно, да, что какие бы мы мероприятия, наверное, не захотели там заложить и, скажем так, увидеть, в конечном итоге без согласования в одностороннем порядке мы не сможем эту программу принять, она и не заработает, да, потому что она должна пройти это согласование. Но имеется в виду это в привязке к тому, что говорил Александр Михайлович, то есть на этапе формирования, на этапе обсуждения, да, то есть мы еще раз просим, Алан Эдуардович, здесь просим вашу поддержку тоже в том, чтобы были даны соответствующие указания, чтобы наши представители парламента по отдельным направлениям принимали активное участие в обсуждении. Понятно, там условно Арсен Асланович присутствовал несколько раз на совещании. Здесь уже речь идет о конкретике, чтобы можно было, мы имели возможность посмотреть, принять живое участие в обсуждении и внести соответствующие предложения. Мы же не говорим, что они однозначно должны быть учтены или ваше видение должно быть учтено. Это общее дело, и здесь речь у коллег только лишь об этом. Я еще раз подчеркиваю, мы ждем эту программу, хотим ее посмотреть, обсудить и уже, скажем так, в дальнейшем принять ее. Я уже подписчик канал. На самом деле это постановление правительства, мы тоже знаем, за это постановление правительства, Иу дӕсты охӕбӕрттӕ кӕдӕм тӕвисен пропуск, интернет оможридо паспорт. На одимог немо фелембойдо народом уже фенджгойсохотта, штигойсохотта. Сте шеди, сте даже шолда гунда тавшана пропуск койса. Жи дикко потода никол шедис. Не ничише. Мохто гунда сторосу хамшайна шимен. Шосте дамодамо ос шодер федершедис офена. Ну джумо и не форстано, лично же биом rozdane Роберт Мудрович подмот шорстано, тездерсишна. Кусагнамнай, кусагнамнай, то есть я имею в виду рабочую силу. Шамай узбекта, тоджикта, шанс, интинкса, шамай скайфа, хундай хелес, хундай хелес, майтефидар. Ma живем ситуацию точку одатным бойдом проверочный документа, Жеджекана Facebook проверокана, на мохом, то есть уше узбек на тоджик шорма в нашей стране, же Facebook проверок. Удам на проверка, не шест. Ma moca moh dochodili nasze проверка, на мох муцу мы всегда проверка остальные. Я уже в нашей стране, которые процедуры, процедуры, супер на место узбек на тоджик, наша жертва, на место ханова, конечно, юристу, ойгудest ostas täpselt, противным причинам не требовал паспорт, не фарем паспорт. Но я буду не я рогура но и помню хажа. Ходил, как я лодо могу за ходил совершенно шанай куш по новый. Но нужно и хасте херумеса. Жура мох южнал Россия южнал тому же проблему. Мох кем тому же биос хасте шанала буйна. Ma тому шамнейсен кад тому же на бола рина хише буйда на форс то есть допустим на пограничных устания функция шумно шумно кад же бирана фалан буйда одимона а там же шастан жизнь одимога шлизна и пусто сартрохоста деко пусто сартрохоста зайнимо лихо профсоюз премьер-министр вот туга будем идти сразу тому же не пусто на пограничных устания сразу то есть тоже тому не пусто теперь не мог нам тому же не пусто ле Сашера дерзнични хидерки здоровичвара. Нормо, норнефера, луке шпойdo ше пограничнику шпойdo, ше функция хасич не мог. Мене шфорста систа фетчак по приграничным зонам, не просто такам чурдеги практически alle депутат медер вайн бойдо одам обращените, кем ровайн бойдо автаме фендоген дер хузуно шеве куя кохкескененч кенугмен одам кудзохто автохстиме. Эрен пегоген афта уме раздер кудудис мене юрот куд сорустуй сафаллой фадл эрен одам дер джинноли мацин невоем бойдо махизм бойдо граница ме штраф кененч мене Владимирович зохто майрозна Роберт Мудзарович дер шфорста систа витхайдер бюро обращените куд предпринимательский сообщество авто годовой граждан тайдер витхайна. Действительно, мы испытываем дефицит в рабочей силе. Более того, я скажу, вот этот вопрос мы предварительно проговаривали с министром иностранных дел Сахсаром Муратовичем. Передали ему всю нормативную документацию и попросили просто, конечно, проработать, согласовать с соответствующими органами и свои предложения нам представить, чтобы мы их смогли на профильном комитете обсудить, потому что действительно очень важный вопрос. Хеджетанден бойдости бойдокем шфорста, үче бойдокем бойдок, ана хишо бодамен хмести, хишо нандере борен хишо нистотамен хмести. Мохтар хеза, уше форста фикоста уж вокус инезундестеннуца, озучи коткенем шамецел, кадгененисе мой хотта, мохедер зависит ке, и уар контумаца и мускул коткенем, дер кахуджигенем, одам шамешни бойспити коткенем. Символстара зохдомана Сергей Владимирович олерон дер обун мох усагоди моге кухта шухканам. Вию. Дыккаг та уимӕ шос кусӕг адӕм фӕсухдӕр вӕййынц, ос ӕргътӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Ӕмӕ кӕд ирӕн хуымӕтӕг ӕмбӕстагӕн йӕ бон уыдис ирынмӕ баххуырса кусджыты мӕньшы куыст, иушы куыст бакӕнын кӕна 5 сомӕй ныхасӕн, уӕд ирын та йын хъӕуы бафидын 9 кӕнӕ 10 сом. Ӕмӕ ахӕм къахсӕфтӕй стӕй нӕхӕдӕг мӕнӕджы ашы фарстайыл куы зыдтам, ӕцли райдыдтон аламӕй аххосӕгтӕ сӕ мидӕг сты, мӕ хъыгагӕн афтӕ рабӕрӕг и мӕ иуӕй-иутӕ бӕрнон кусджытӕ сӕхи куыд фӕнды, афтӕтӕ кӕнын байдайынц, мӕ кодтой. Уыцы фарстайы ма зӕрдӕ сӕвджын. Дыккаг мӕнӕ Знауыры размӕ скъахтой фӕндӕгтӕ. Сергей Владимирович ӕмӕ Арсен Асланович дӕр сфарста систой, Алан Таймуразович администрацийы хистӕр дӕр гӕххӕтт ныффыста. Коллегатӕн базыдтам, совещание ауагътой иумӕ, басыдысты, адӕм ӕртымбыл кодтой, фарста скъуыдджаг кодтой. Ахӕм проблемӕ ма ис, ӕртӕсӕгӕй дӕр мӕнӕ Сергей куыд загъта, Дменисы дӕллаг хид кӕсы уымӕн йӕ быны рагӕй фӕстӕмӕ найӕн бынат уыдис. Кӕсы бынатмӕ сӕ сывӕллӕттимӕ дӕр, зонгадӕм дӕр сыдысты. Уыцы фарста дӕр систам, нӕ чыбыр рӕстӕгмӕ уыцы фарста дӕр скъуыддзаг маршал. Территориямӕ ӕрбахизыны тыххӕй. Ис порядок, гӕххӕтт ныффыссын байдайынц, приглашение озӕд. Давай уӕд мӕнӕ куы рахизат уӕ улӕфтытӕй, уӕд хицауад дӕр сӕттӕ урбодӕм, уӕ хъуыдытӕ гӕххӕттыл басӕттӕ кӕнут, ӕмӕ иумӕ ныхас кӕнӕм. Мах дӕр сӕттӕ стӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сызындзинӕдтӕй уыдонимӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Пенсионеры, которые получали на территории Российской Федерации, этим категориям перекрыли, этим пенсионерам перекрыли пенсию, закрыли, то есть не получают денежное удовольствие. Эти подпали такие категории, это о надбавках идет речь и социальная пенсия. У меня вопрос, какая работа ведется правительством, чтобы возобновить этим гражданам? Уже больше не откроют. Инната почти командир Михайлович, Алан Эдуардович, мы письмо написал, будет он вопрос Так что общались с руководителем клиентской службы Алагирского отделения Социального фонда России по Северной Осетии. На текущий момент такая ситуация. Приостановили начисление пенсии 611 пенсионерам, которые проживают здесь. Основных причин две. Первая причина – это наличие двух регистраций сразу на территории Республики Южная Осетия, на территории Российской Федерации. И для того, чтобы пенсии возобновили к выплате, им нужно пройти перерегистрацию, они должны подтвердить факт своего нахождения в живых. Вот. Что касается, более того, к нам обращаются, периодически обращаются сами пенсионеры, мы их консультируем, какие действия необходимо, нужно принимать. Я понимаю, что Министерство труда Южной Осетии не уполномочено заниматься российскими пенсионерами, но мы никому не отказываем, каждого консультируем, какие вопросы, что нужно делать. И вторая категория – это получившие статус инвалида в Южной Осетии, но получавшие пенсии в Российской Федерации. Им нужно либо пройти освидетельствование в Российской Федерации и получать пенсию уже как инвалида Российской Федерации в Российской Федерации, и либо получать пенсию уже у нас в республике. К сожалению, пока другого варианта нету. Дальше мы с коллегами прорабатываем какие-то вопросы, в том числе есть вопросы, конечно, по тем надбавкам, которых они лишились. К сожалению, эти надбавки полагаются только для тех граждан Российской Федерации и российских пенсионеров, которые постоянно проживают на территории Российской Федерации. Для решения этой проблемы мы пенсионеров консультируем в ежедневном режиме. Также сейчас рассматриваем вопрос, чтобы оказать материальную помощь, единовременную материальную помощь тем инвалидам, инвалидам детства, которые попали под такую ситуацию уже за счет наших средств, которые у нас есть. Проблема да паспорт хостой, фининг да прописка, на видеше мен ройдуттуй. Te gogenджы чуппӕрдӕсӕм озӕй фӕстӕмӕ. 39 миллиона ныххӕс кодтой мордодамы пенсиотӕ исты. Ме нолруендинч. Me došu me пенсионеран горн кенума проблемой ме пенсионна даттен чуид умед ме чидар шидар мохиноцота куттови бынтон дар ниндо умани проблемо ме пенсионна рот моучидар манавам чита журун бойде оло депутат мадар мохмадар журун чгура кстам ком ком маса минтру парвита шуфорстотаса моудонсен журджестуна шама югойса проблемо така чуфакасын искама коват каскадар факендис. И наша постоянная проблема – это пробки на Нижнем Зеленом. Форум მიდაგაი პუნქტ პროპუსკა ნიახი ტერიტორიულ შოლდარხოტუ დისემბერტა შამაი грузовый линиотадар легковый транскусу. Форум ошофун შუაგარო დივი ოლჩიდარ ნაკოდეკანა ჩი ვიდეოთა ივისტო ჩი ნεφტა ისტო ჩი იათახშინოდა ეშომიკუტო երն სიტუაცია ქარომოსკ ჯოგივი ზაღანნაი ფალა ბირა კეფინჩუნდა რიმა მაგასკა ოლჩიდარ ნაშავ მე ახადაკ ფინემ ბოიტე. Фракция Единая Осетия оше отчет ивлер сохор кутта ивлер фиттамай ма мана кудофтау ма отчет ма отчет ма верни отчет уфала ою одам тхай оше отчет шама одам шо фахуздара ма ez ofta zagina nabunbu ма смох ма неройда ивлер вдисант астут ма одам шор усори ристун обон кайна хуздар кана уливлер смох вдисант астут олоздар штумма лабундар журен 21 годы, 22 годы ам изменить хостер шеди минимальная оплата труда закон закон хозяйстер рокутам олоздар правительство прожиточный минимум я величина сверен бойда фала однако уж вопрос эндар нарушаться кана дортер дар уж закон определенный слой населения я мез валамана шаве ма ez хаудунем борум проблемотем дара да текущий год мана қав саразм парламентский час марахтарм бирт канам маю ошо форсу талиман хос канам. Прожиточный минимум на душу населения 19 тысяч на конец прошлого года. Другой вопрос, что минимальная зарплата была ниже, а что касается средней месячной заработной платы, она была выше. 3 сессии назад вы задавали мне и Дзамбулату Мухаммадиковичу этот вопрос. Тогда я вам ответил, что мы сейчас прорабатываем. Мы закончили проработку вопроса для того, чтобы поднять минимальный размер оплаты труда и сравнять его с прожиточным минимумом. Для того, чтобы по итогам первого квартала, расчеты были по итогам первого квартала текущего года, мы его достигли, нам нужно 2 миллиарда рублей. Для того, чтобы довести минимальный размер оплаты труда, то есть те категории граждан, которые получают минимальный размер оплаты труда, на текущий момент составляет 14 235 рублей, и довести их до 20 405 рублей, каковым сейчас минимальный размер оплаты труда является, нужно, соответственно, этой категории граждан поднять заработную плату до этого уровня. Соответственно, нужно пропорционально поднимать уже другим категориям. В мае текущего года состоялась встреча Алана Эдуардовича с российским вице-премьером Александром Валентиновичем Новаком. Несколько вопросов из них касались именно заработной платы. В первую очередь, это речь идет о той категории, которая у нас является малообеспеченной, это речь идет о работниках, технических работниках государственных органов. Этот вопрос сейчас прорабатывается. Пока преждевременно говорить, когда будут и каковы будут результаты, но мы над ней работаем. Поручение Алана Эдуардовича и Александра Валентиновича было и Министерство труда Южной Осетии, и Министерство труда Российской Федерации. Мы сейчас на ней работаем. Сроки были обозначены до сентября месяца. Обун Россия Федерация шуоварти ячеген очидарзун. Хшой куйкар ховава цену моинч снарядтай. Менем гуте. Менер отчуты фстуди 100% тиешер ферестена бюджет на хирм медер офтевди дожи филдер хирм дер нмофт. Фала обун накам бестей махашурс. Надуhom шамай кудзунес ройдовой мена ошут махшоссор дофтаверт кудой куеце мароз мадер ортой куймаса. Эздер офта хелесне зивагет хейна зоинчна. Фала эртиккагоз дуын диккагемазе дуын шипперем февраль ябуны бунюм нема шав хашт. Де шавр тужуру сейрен удунел немадр шедесте кусил шаве менавне кумкум мазагын форостам майы бӕрӕгбоны фӕстӕ 10 майы Уӕрӕсейы президентимӕ ӕмбӕлдтӕн. Фарстатӕ иу фарста уыдис, мӕнӕ Ирӕншӕл журӕн мызды фарста, уый. Прокуратурайы мызд хсӕвфӕрс оскодчоги. Таможняйӕн сӕ пенси оскодчоги. Ахӕстонӕн сӕ пенсийы фарста тынг чыбыр рӕстӕгмӕ уже скодчог у кӕуылма йӕ механизммӕ кӕронмӕ уырыссаг лӕгзагъда доработа. Мызды фарстатӕ сындӕггай скодчог шӕвынч, уӕдӕ ма Афтӕ куы уаид, мӕнӕ дӕ сӕстӕ фӕцъынд кӕн, ӕмӕ иуылдӕр проблематӕ аскъуыдджаг сты, фӕлӕ ртауадзӕн йӕ фылдӕр ныма рӕдыдтытӕ раст кодта. Знауыры поселокы хӕдзӕрттӕ бацыд третий годы арӕзт ӕрцыд корпус, арӕзт ӕрцыд 18 квартирный хӕдзар. Абоны бонӕгты уӕрст се нӕрсыди уыцы хӕдзары номыл бомборг. Мене Маркос там 22 года комиссия повторно сагахазда шадам рассмотрела просто чудо нагец покрстой на нашу пятница коллеги. В начале февраля Дорикс построил. С увольнят крутой уодем. Это 41 Ме сафескер во-первых, ничего куда. Дортер кем кусисте. Уифала модис нужи умагеска модуста. Иац уцакрашини бахоттуй дуаде мога дзиногаректе. Бецентим гурима хацурте умин. Ме роме дзиногарме. Сакрашини бахоттуй кецте костес уцфендоме. Роме дзиногарме цфендоцеви. Ем цфендогу тинг взаровери. Ме цукус дортер куд уже и дуаме утинг диро ходе охафтуне фахш даракудуй. Фале кавдок рорум бада. Аде вообще олосум бада. Там невозможно уже ездить. Чия назоне, назон годемо квот, се удут, на генис, хоть он бохизат, брцеда рохал. Нужно и вопрос. АЖКХ. И озразме. Замглавы администрации прешлавят кудат. Я деждарум теме. Собешат кудат ЖКХ, цеме их цой ферестей, са технико фахуздарки, цеме са кустени. Ленингоров ЖКХ. Ме кед сын ишты цой ферестей фекостиш тут. Вед арыс ценерцисти кенто цетхенициш тут цой ферестей. Цеме са техник фахуздарки. Ме са кустени. Ме начут исфест. Текущий ремонт проселочной дороги более 60 километров. Ремонт или кадну это не ремонт. Мы кадну 60 километров растрцедись на Ленинграде. Вот неужели 60 километров Циногорской зоны не генен куда кацте, мы Циногоре монастыре тенг бити состояние цифрно. Ошфендога проектировать куды. Ортат патсарай. Иван проектировщик тайроидогия сакалбофас. Мене хиринкеше шолдер бынатысты. Ум отсыпка нейне. Ум вообще ултина куди олыбкеним офендог. Кеннет дренажный система аэроидогия кудис. Бение сороз. Одунджи ютубанот перстуй. Ушефендог нелледжини тесхотнек сорозой. Веттер ирин куду офтаме. Фела офта боколей мета хирин куме хевшуреддит тедер. Кашейдер тақуме фереста, орта ровно поргы куд зохтор, да бу мене боме Сергей Владимирович зохтор. Хавмел дойхшато куд фахош кудтом дикко гай, ойдер та уджин хофта ровно. Мер местуши фендог, не мене молин гур фендог, лошет веллог. Шолдер ну мене тагдофта бошавджинис, ну дер моуржуртом ме, кажах мидеме исинок февджинис. Эсте стратегический фендек те удун. Дорикс постройка ликвидировать кудтат ме наг организация, реорганизация. Поясню немного. Здесь главный вопрос в чем, то есть предприятие оборная зона, алчидар зона бахсиног, нависен хаста, мздерде гедер, ма бараме обор видер маджунаваг руководителис, каши руководитель рос ис вертхаз, видер зона, что ваша проблема, Ашиассер завозоджини, Озбеговичи мадар, хас куртам, лепути мадар, что объекта джинвест программа бира не ашиаз, ма шамай дорекс построй, я штатный численность куду, умагаске федорой озекару ма местехозе. ма шоды шамай ошифостос. Знон бодетто гахет, ихшо шутолес тумыздыкша. Права подпись ёбуня тыхе бошавджима, обун чизон ужидар ройдуцус бол. Юмая, мыздисе. Борысе. Дэшэшурыс. Шосоростуй. Иу объекта на бозод инвестпрограммая дорэкспоструя норсте. Инвестпрограммая тия Форжинаттан шавад, вала ушвал мард мафандо горостер шеди. Ворта навакхи северный шу. Чивҷ билета шаходи, чив шалдарсын балди. Ишти муъҷиза ро шавад. Уя даван кана мана норус, навнода ман норус. Ку бошой вадай шастай финҷин орост куттогун бороса. Хастато олухот дар организация вайе шаман. Оше пророб шолун ме гахаттар ропто. Вад ма уше объектан финансирование минфи новошен бойде. Ма пророб гахатта куропто вад рошуди. Ма са организация хашчен тимас рост кутто. Иозрозмала зивгонш дес илагир орстршди удам гозбошди олчидарайзун маш қавтевел тошди процесс совет шолдар қавбохотто масами озрозма дивфосто гознамеджени висугло нажопди гозвамеджени сугвана қавус хоцеқа иозрошди одамат растамаисагушосто гознамеджени висуглоса нажопиаттарди гозуджени обундарнай хенрелекусен ройдтуй фычок форстомну кыс чайты хайлауди мотериол джинай кусак джинай шео хусу ма гозу джени хурс жоп фала мандар модам дар фандаг цил бастун дар жоп ройсен каду джени вад чхи шод яхи ма каш хой ройсто шамай сорозо уш хой конкретно шамай дот отазахот кадма джени орост Зоненай просто видар гозу форсто алон Русланович дар хаззарома шамай цили жоп ферус Ананда ши ауше форстоу кудайзуна миулдар офтама ёшоз койсо родитуи гозу хаталоже кайзана кави штер хобон кодоргу мхсардасоз узну кишо одандар немзаху ҷусуйта олбиртандар фала якум кум макузагамад обуни юг юмай филдар рошедисума Осонович хадак дар зун 2 километр дар ҷанумо ороснай обуни ма ман дар фандафе усамна одамда ошоз одамма койсо одамма гоз годыр шавжин не то что койсома фала сахажарта Уш трубое, гозу дженис ешкофя беното колео јо. Я високи сторон да ростум я ниски да. Ене дорттар шаме дорттар канам. Хавит хето жудис форстота. Мошоз гозопробу доросту джени. Смейтојница. На смейтоја роза. Ма да на основание чего розу. Ош организация, я буду костата выполнять кана хозяйственный способом дар. На сегодняшний день ош организация развивает канама расширяет кана я сетевую организацию, то есть газовый хозяйство сеть. Масакуд развивает кана уж газовый сетевой хозяйство, я хоть так яхи фарастаю яхи. Шама шама ёктифта дар яхисте, я ликвидта дар яхист, маюл дар яхи. Меня развивает конечно же орозынч, азовта ходе кана мажив зара ниш орозынч, орозынч жафтита хуржино. Шама одама газ роттуй. Бабвайса дарофта, нох план букнам шама инен кусинч бехалеги ёкта. Одам задействованности инвестиционной программы. Мене уже ближайшее время фейерверчество, но лучше дополнительно средства. Ну, дальше не хотел. Мы планируем где-то в сентябре месяц, и сентябрь, но в сентябре когда Боже, мы койсом. Койсом, Боже. То, выхода, президент, мы особо еще вы его доводите, а вы остальное сделаем. Куда я подыканам, офтана 2019 года инвестпрограмма парастай, хоржи шедис. Заран приличный сумма. Ма вообще дар ию рам эффект народ то код змастайша код дар кавдороша офтато лефта ройдоинч видео таисен олчи дар зона нише хохоси кунтун дар уше иран надуна хат хобнора. Ме зонен инвест программа хост шедиша май ног источника рожа фала кадр шаджи ташоз шаджи ногоз седьмой год или восьмой год, это хайдар шамай одам фергусу информацию. 22 год Алан Эдуардович получение Магаска мох Оргуста модам шамай бойса наш источника сороза проект. Уше проект орострше диарастаджа ма на колего права получение Магаска шеди квест морасима шоне посредственно каждеша ма найзатон офташту шамай вес программой бо ходой туит хетоби шамай экспертиза рошава бодову. Меня бодаттам ма са думанта фаифту Мӕнӕ экспертиза райстам на сметную часть. Мӕнӕ куырдтой на графическую часть. Обычно виразма ахӕм линейный объекттӕм графический часть нӕ домдтой. Уый дӕр арӕзт ӕрцыдис, уый дӕр уже цӕттӕ у, фӕлӕ уже хъыгагӕн нӕ успевал кодтам сӕ мӕнӕ сентябры бавӕрӕм. Мӕ 26-30-ӕн куы программа Ладно, не получение фыццаг мидӕг ухашистам итхемиарстам тыншатта в плане того, что документация есть. Госпрограммой дӕр хост бояфта ушедун Ивани мадарай фентом шамай ушедыко проблема малуам мях захбне исчестам ушез нас научились. Ма шестой годы получат столько тоставчини хост. Охам форсанис. Мана кашачут эрбористатум спорт ма молодежной политика это хай. Буквально 2 СФЛУ, но, к сожалению, полный отчет не раскрыт. Ма писам, что помимо того, что бюджета заложен порядка 6 миллионов было выделено из президентского резервного фонда. Виразмазы порядка 8 миллионов было выделено. Спорт на молодежной политика катастрофически финансирование на фоканем. Кадис возможность на бюджет, который оптимизировать канам, я бюджетен фафельдер канам. То есть мы хотим, что все-таки, ну, какая бойда мы ссорим уж фараста. Мы говорим, я бюджет фафельдер канам, шамай с возможность фахоздер. И форсто. Такой форсто, то вы мидагни, что мы пантеон шхове морозим. Ну, шовари вечерний чидерзоне, мамити инал, Гаглойты Юра, Галанты Люда, ма ценадар ценшерти, надар ценаграждение ниши. Охам авари ма набунна ма навож тескена ма цен уше бинот равдисам на зинга сгухт бестакта чиудест қигоган абунаш форсма чинестешам тескена ма цен на гордость лишний раз фенинканам. Махишо ярастаджи кунал куналыdıстывет уше мэгуродан бинота хишоды берне бошдысты. Ма абун тохама аверст. Шоударозы спортма устор кайфа тахчундарима кайфа филдариви обчидарына джагарудыр. Фалаваттар шурка истам накай нафоккан улыз дарозда. Мана шикуд зохтой бюджет мадар касам. Вой касамам каджи сорам фарастава махи куд даруби софта. Мана ма бом юдахистар Руслан Джемалович дис и хотна дуа хотна иста ушу форсто мирдиги дарудис тазаган чурисого полная поддержка. Фалаисты и на проблемотам кокосыстам нам рынчын сываллатта тынг бирӕ хъыгагӕн. Рынчын адӕм тынг бирӕимӕ ивиуӕй хот форстовта слӕуди зыгын, ам иу хъӕбул йӕ нӕнизинадӕй хъӕрзонӕм нӕ буфа кӕсын мауамӕ кӕйдӕртоз буфтам ӕрвитӕм мидӕг нӕхи кӕстӕр у. Дыууӕ тындӕр ма дыууӕйы фокум нӕ кӕнын бойдӕр мӕнӕн мӕ худовтӕ дис ӕви рынчын сывӕллон мауа фӕкӕсы. Фӕлӕ гӕнӕн уӕвгӕ нӕ спортсменты дӕр нӕ рхъуыдыйӕ никуы ныууадзын бойдӕн, мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд загътон, Зорочӕттӕ уый сфӕрӕзта кӕмдӕр ссарын бойдӕн. Бюджет уый йӕ уыйӕддӕр. Пантеоны тыххӕй. Ерынджы ӕвӕццӕгӕн алчидӕр зоны, Джусойты Нафийӕн йӕ фӕстаг фыстӕг дӕр сыуыди. Алкӕмӕ дӕр бинонтӕй райдаугӕ хатыдис ӕмӕ йӕ йӕ мады султъаны гӕны йӕ райгуырӕн хъӕуы. Кӕд аразыс пантеоны, уӕд бюджеты сывӕр уыцы фарстатӕ, мӕ уыцы фӕрӕзтӕ, сӕм уӕлмӕрд саразы. Уыцы бӕлӕстӕ уым сахчамӕ ссыдысты, фӕндагы сӕрмӕ уый мӕнӕ хистӕрты бафӕрсут. Уым зӕхх лӕбырын байдайы ӕмӕ уыцы бӕлӕстӕ уымӕн ныссагъдис ӕмӕ ма лӕбыры. Мӕ фарст аскъуыдджаг кӕнырдӕгыл, мӕстӕй 39 тысячи, по-моему, до 25 года уже нахи нахи мезду кома программов так стоит, на нахи инструмент стоит. Сельское хозяйство это хай. Мана джочу де фестис 10 тысячи голов крупнорогатого скота. На тысячи голов отсутствует 24 23 года и 24 на тысячи голов и цусна. Ма 22 23 ма 700. Анамгӕнӕн ёстозмӕ мохмӕ иу студа молбоз Хинволский район мӕнӕ Субира овекаш мӕнӕ концерт каш мӕнӕ G-Fest 24 гудмӕ я карума кома полный скостоит. А GIS 220 рабочих мест. Обундар на Монакусе. Лесопереработка, шеди концерт, шеди мамана комнепереработка, шадунджер шедес дина проектай. Выдысты форост дас выдысты. Наджи Москва кадун хосту. Адунджи мана деви орчу стофта. Иван Казбегович, махадак шезонын визахджинан. Мана хозер айдуян выдис. Мӕ ушы фембӕлды уырыссаг коллегатӕ ссыдысты, мӕ ушы фембӕлды бахуыдтой фракциаты хистӕрты. Мӕ джывыдис алы фракцияйы хистӕр дӕр, мӕхӕдӕг дӕр джывыдтӕн. Ӕмӕ ашы программа кӕсу, ӕуыл шыдизыр 22-25-ыл кӕй не ршыди хӕст кӕронмӕ, ӕндӕр мӕ ӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды дӕр ӕмбарыс джӕбӕх, ӕз дӕр ӕмбарын, алчи дӕр ӕмбары мӕ. Ис абон ӕушы азы райдыдта хӕст. Кӕсы хӕст бирӕ ивӕнзинӕдтӕ бахаста не только программатӕм, ez ma dön widerzerджынӕнмӕ. Базовый част кӕсы финансовой помощи. Уый алы дӕр 270 миллион Ирыстонӕн шыди лӕг шӕвы. Фӕлӕ цӕрмӕстдӕр Ирыстонӕн стӕй баххӕст кӕнын байдон, Хуссар Ирыстонӕн. Уый мӕ иумӕнӕн ӕй бамбарын кодтой афтӕ хевӕд фембӕлдыл, ам парламенты. Зӕгъгӕ, хай уыди, скажем так, некий пробный вариант, куда погружено практически все, в том числе инвестпрограмма. Это комплексная, скажем так, программа, одна на республику, была принята впервые. Поэтому было сказано так, Иван Казбегович. Мы сейчас работаем над программой 2630. Конечно, мы тоже видим, что были определенные недоработки в действующей программе 22-25. Как они видят, так мы их тоже видим, потому что Махимадар, Бирафорстота, Расти, Маразобундар, по сельскому хозяйству, по туризму. Поэтому было предложено учесть это все в новой программе, в проекте новой программы, и мы, как депутаты, со своей стороны, на базе профильного комитета, когда к нам пришлют эту программу, мы ее посмотрим. Шамайджи мана дешежурас охам проблематаджи мовол резо наг программа. Значит, наша госпрограмма 22-25 Кашиуби разработана здесь в 2021 году. В декабре 2021 года его принял парламент. В нынешнем виде наша госпрограмма. И вот, здесь эндар реалета выросада. Ама вырастать закладывать кудой штырдар объем финансирования. Самох каше объекты куйканут арстанышесты. Удонесты конкретно седьмое приложение госпрограммы. Каше отдельно хост маршрут парламентай принятый здесь, ама утвержденный решенисты. Направление тема перспективные направления развития туризма. 22 год после начала специальной военной операции вырос бюджет конкретно на реализацию этой госпрограммы, хорш ршаво кана дихкунден ршаво. Ума гаска в полном объеме среализовать кануй, мана ауш среализовать канам ауш объемы каше принятого диса не представляется возможным высокоизолированного. Ма бегога 8 миллиард сумма хищанай подис на реализацию вот этих проектов. Кадун усаливестунан дихтул нершедесте. Ви чеберевите хема я принятие моя реализация растань. Штыр разница шедисверес федерация гунис офтезагам войны Ма тус эндархазун подхуптайсерен ашахотартан. Мана как раз Заур Владимирович мадар форстовис. Морт скохтой переулу буша ма Голоева. Морт кохт едерма я я офта уже просто я подсико кан ме сосвол кан. Эртама ер нуенгла вемаджи кусак най. Буша переулу кан я зетта одесте шатта пор. Мана подосфорт шатта и карноджа. Мавтагза переулу куя ма забут са могунда и бит хайнес кусен шамя сосвол. Забут асфальт асфальт. Мӕ уыйонг бакодтам сӕмӕй зынзинӕдтӕ сӕрджытӕ мохаса, тротуар фарастысты сыгъдӕг сӕмурыгджынӕй, мӕ дур ныккалдтам. Хъӕумӕ саразын щебенӕй слой, биваем за день до асфальтирования. Иумӕ Чернишевский, Галаево, Константин Хасанович, обын вообще форстахом это касается седьмого созыва по поводу растаможки машин. Фетчагл хаскуттун датта Алан Сергеевичина. Ма ми сохан форста. Растаможка тарифтыл хашидыстут. Бац мох дыстут мана хам манашо. Ма яц мох зохто тофта ру растаможка тарифтыл наскосоцаканджини. Сергеевич урев свою дофта шлудысты пакет документов. Или марвестер шидысты. Нацесмо хомротто горонтьоташту ростомушкое тарифта несхитчесты. На усмотрение правительства джинис офта бозоджесты. Сте кудайзуна мофта ростомушкое тарифтел схашидысты. Ма ме нохам форста из Константин Хасанович и куд бомборам. Одаме фасойтот маном 34 депутат боттис. Ма вы свою очередь пообещали, что ростомушко несхитченис. Евразийс таможни. Седьмой созыве. Валия мох скаласкуттом я нахма. Я доди Алан Сергеевич спикер парламента. Мохай новохто, мохай систем. Сте гахатка нечедесте протокол, куд нечедесте фала. Урс мошадин дар хузуна эрвест. Элен кудошедесте. Уй мох мозунан, уже дорта. Офта именно удия хобор офта. Малхаз Дугзарович, вот Ивертау. Мен нам вот стан мохаз. Зарум созычи. Мэй бафарста прямо лично. Алан Сергеевич. Тарифтадан схижесты. Мадам не уши форсадан вообще искекена. Унификация, да? Именно, мы начали на Таможенная унификация, В Москву отправили документ такой, который мы вообще не видели в глаза. Самое главное, чтобы там сами на себя не вышли. Коллеги, поясняю, по-моему, не первый раз уже с этим докладом выступаю, в том числе на полях парламента, и интервью давали по этим вопросам. В 2015 году было подписано соглашение об интеграции с Российской Федерацией. Вследствие этого соглашения были подписаны дополнительные соглашения, в том числе по гармонизации таможенных органов Республики Южная Осетия с таможенными органами Российской Федерации. Это соглашение от 2016 года, где четко и ясно прописано, что Республика Южная Осетия переходит на законодательство ЕАЭС и принимает тарифы, которые действуют на таможенной территории ЕАЭС. Это 2016 год. К 2020 году такая интеграция должна была произойти. Интеграция не произошла. Не произошла, есть объективные и субъективные поводы. То есть мы сейчас об этом рассказывать очень долго. В 2020 году был подписан план по реализации вот этого соглашения. В соответствии с этим планом мы должны были перейти на эти ставки в 2022 году, чего не произошло. В 2022 году коллеги из Российской Федерации для того, чтобы выполнить вот эти условия, загрузили все вот эти планы, то, что касается таможенной гармонизации и налоговой гармонизации, в программу 22-25. В рамках реализации вот этого плана гармонизации законодательство ЕАЭС было распространено на территории Республики Южная Осетия с единственной оговоркой, то что тарифы, которые касаются автотранспортных средств, будет утверждать правительство Республики Южная Осетия. Здесь на комитете, когда мы рассматривали вопрос, то есть мы должны были это вынести отдельным протоколом, что было подписано и что в протоколе прописывалось о том, что если в республике будет ухудшение социально-экономического положения, протокол будет действовать в течение 3 лет. Если будет такая необходимость, по этому протоколу будет приниматься соответствующие, так скажем, процессуальные решения. На комитетах я неоднозначно поднимал этот вопрос, и когда вот вопрос, наверное, уважаемый депутат поднимает из-за того, что Алан Сергеевич прямо мне под камеру задавал вопрос, будут ли повышаться тарифы в 2024 году, на что мы ответили нет. В 2024 такого увеличения не произошло, то есть это было записано под камеру. Второе. Почему произошло увеличение этих тарифов и почему они распространились на физических лиц? Еще раз повторяюсь, коллеги, те вопросы, которые связаны с перегонкой автотранспортных средств для личного пользования, они не предусматривают торговлю такими транспортными средствами и зарабатыванию, так скажем, коммерческих средств и получением прибыли. Из-за этого в этом плане предусмотрено, что риски Российской Федерации были связаны с тем, что югоосетинские лица, физические лица, перегоняют автотранспортные средства для дальнейшей перепродажи в Российскую Федерацию. Из-за этого в этом плане в 2020 году были соответствующие, так скажем, поправки. С коллегами, когда мы здесь обсуждали вопрос о том, что правительство будет разрабатывать такие тарифы, мы отправили коллегам свои предложения, на что нам сказали, что есть определенные сложности, то есть реализация вот этого пункта не произойдет в полном объеме. И я считаю, что как правительство Республики Южная Осетия и руководство отстояли вопрос длительного перехода на такие тарифы. Это 8-летний период. Этот 8-летний период предусматривает, что есть три категории автотранспортных средств. Это автотранспортные средства до 3 лет, с 3 до 5 лет и с 5 и выше. Эти транспортные средства, в зависимости от того, сколько, да, какая потребность у населения для того, чтобы закупили транспортные средства и для того, чтобы им облегчить вот такую участь, а для того, чтобы снизить вот такое напряжение. Как нам известно, да, Алан Эдуардович и коллеги, в декабре до 30 или до 31 числа, я сейчас не могу ответить, то есть Министерство финансов в лице управления казначейства сидело до последнего, до 7 часов ночи для того, чтобы принимать платежи и чтобы как можно было больше людей смогли растаможить свои автотранспортные средства, для того, чтобы облегчить вот эту по старым тарифам. Я вам могу сказать за полгода, что план, который мы выполнили в течение 2024 года, он за полгода уже выполнился. Корфессен бойдонч договор, не важно, каше президент оди. А хастканино каюстеви фаста. Ви точно умам. Не важно Анатолий Ильич одис, не важно Алан Эдуардович оди, не важно чи одис, умам доменч, вырсай доме қумяс хастканан. Ен Константин Хасанович ушен хос зохто на зохто, то есть чиш зохто фала. Кашай роши дви хумборс мифсмар, шавл жура. От работы правительства зависит благосостояние населения Республики Южная Осетия. Я не представляю, как по такому отчету повысилось благосостояние нашего народа, потому что мы здесь не увидели никакого значительного повышения благосостояния, там, заработных плат, пенсионных выплат, социальных выплат, помощи населению. Конкретно то, что касается рядовых граждан, наших избирателей, которые нас избрали. Самая важная задача для нас сейчас – это демография в Южной Осетии. В этом отчете о демографии ни слова не сказано. Второе. Каждый из нас горд своими боевыми братьями, которые сегодня воюют на фронтах СВО. И каждый при случае хочет гордиться ими, хочет превозносить их, подчеркнуть, что это осетины, которые воюют. Ни в этом отчете про них ни слова нету, что мы для них что-то можем сделать. В Конституции четко написано, что земля и его недра принадлежат народу Республики Южная Осетия. Мы благодаря вот этой программе соцэкономразвития 22-25 подарили наши недра отдельным личностям и банкам. Даван МЧС кацираски МЧС. Девятый год. Генерал МЧС худа. Иско пенсия МЧС. Шаннай пенсия огун даван, ама МЧС-н кушчета. Прокуратура, мана хоми генпрокурор. Шофер, мана соглашение. Фешчест, да форстан дежурок. Не, да вопрос, да не за дуня жуок. Мана фешчест соглашение самоства филдаручени. Ма ищест ВРС местами фох. Върта таможня 20 сентябрь на планканам фешчест са пенсионни обеспечение ройдоутестисен ВРС пенсия. МЧС са пенсия уже ройстой и на тансадил от Орвестон ройдоутестиса ис. Гарстан Още закон кройсто мирозмаше хистертауди министрта Анатолий Ильич, Алан Сергеевич, Азамат Алимбегович, Сергей Сосланович, Удонен тохижен козай комас исеммен сорозен пенсията сымохандар инне МЧС-имен. Охастуны кушет Алан Николаевич мене bod. Шолдар бун размершиди департамент УФСИН России мен белдис 22 пенсионный дела мене сумине бунерфитем шамай шарангонте охастуны чифакустома пенсия камен науди варта хажору боден чав дунен са пенсия сорозан масафа дул торгитем могу пенсионер тачисты удун. Удун да ищесты вырысы ше пенсия таис удун. Ерен кад виппет одамы махуду одамы инеску виппет система шолоби модус. Кад удунен са шордуоварта кайфа хуздарысты виблагосостояние народа Южно-Осетии довы вадвата мошиндов ватом ми бомбор. Ерен то пронедри фалау это пронедри мене шамай ройдут юмиорганс. Мене хам боды на комитет хиста. Эма ошы кадырмек санитарна вирубка юхундис меддар тинджа бахзурс шургашан наканын бойдо дисма маюкас. Эма олы кадыда санитарна вирубка снысон юсакуртуй эма юсакушамай момбиома мохело кады витхай. Мохан шамай уше санитарный вирубкай объемтан бохиза витхай мортаза буд сомой. Одам зغم قديه باید کن باید وطن امر باشد است بوزنک جور مخمت اگلب کدوم قدم اگه پست کنی چون مثلا نودی بیلت تفسنج комитет махшошавы бюджетма. Сахада кусынч сабинот дорынч прибыль сахишан кусынч. Шосфылдар одам сахидорын ройдовуй. Восхишо одани цустар доринактан. Борута. Ерен дешурес роттуй роттуй. Чом ерен мена фавиджениш так корчу. Ez medoshavamma. Yilbinot fenenke kemençiş rottovi. Medenistar xeşçen şavittun te şol beste dorın saxi sa iskopoenikei. Sa inertni motirolte. Vadeva kutfendik. Hon gefedorcustan mirostan. Onlara da fidabun kanin çodernesen fekesu. Sumuxsava nıxteni soxto. Omşuna şevi roz problemo ta izdere jure karaji ciz dorunu beste. Karaji mak fekesa. Vad kuttok fekudar baykodin. Borute. Konçon naprit proti bokan. Nofumeder bokutto ikuy. Varta volcuhu fildar kanim ista. Varta obxozu Noverejni nemenge kuma seyrum felforam şemme uşu zakoz roysan mi varta naprit proti rottin kana. Boşurttum Moskva metropoliteni kova düşü nadura is koydo kanin kana. Oşu zavud madar kustov çev. Övüyam ofta kasır mestek smokhunutma. Ermes smokhtıx. Abonebun. Mana Alon Eduardovich prezident kayu. Mana bira deputatta benatte kay badam. Дар министр тасабинатты кайбоденч. Удонесты последствия того, что кашедар час население фанды дюши нарашинаттай фервазен, кадуну дысты 22 год. Маджи нахасудис, куцака райвен, пустой нахастанаудысты, были слова, как их надо менять, и предложения. Зеттуйца, куда разгаста. Мӕн нал фӕндын байда алы заседанийы хъусын уӕрӕстӕджы, нӕрӕстӕджы, сӕрӕстӕджы. Нӕй гӕнӕн мӕ иу бон мӕнӕ реальный времени рӕстӕгы кой зӕгъӕмы. Мӕ кӕм сӕвӕди, уыдон дӕр алчидӕр зоны. Ӕвӕццӕгӕн сыл жуапп дӕр скӕнджысты, фӕлӕ абоны бон уыцы рӕстӕгмӕ фӕкӕсӕм. Ой, назад оглядываться надо, шамя фенӕм, кӕсӕй рашыдыстӕм. Фӕлӕ абоны бон та хъӕуы кӕсын, кӕдӕм сӕм, кӕдӕм ӕрбашыдыстӕм. Мӕ хевӕды ныхӕсты затронули Министерство обороны. Кӕдджы шыппормӕй мӕрдӕг фӕдӕны, уӕддӕр джы служба фӕкодтон 23 азы. Мӕ базыдтон, рядовой солдатӕй ӕндӕр должносты министри. Мӕ оборонӕн сӕмӕстыл ысхӕсыдыстут. Уый, фӕлӕ адӕмы фӕндыдаид фехъусын рублевы эквиваленты шас райстам мӕгуыр солдат плюс йӕ гыццыл мыздмӕ. Иннӕ оборонӕй дарддӕр йӕ размӕзыды тыххӕй. Ӕз хъуыстон мӕхӕдӕг ныхӕстӕ, кӕдон зыдтой, мӕ уыдтой, куыд аразгӕ у усовершенствование Министерства обороны, ее вооружение военной техники, увеличение личного состава. Мӕ абоны бон мӕнӕ Алан Эдуардович кӕсӕй райдыдта мӕ мыггаг СВО-йы кой. Хъыгагӕн нӕ уынӕм, мӕнӕ фӕсивӕдӕй тынг бирӕ. Многие, и почти я могу уверенно сказать, все идут из патриотических соображений. У мӕ уӕрӕс махӕн баххуыс кодта, мӕнӕ зонынч боевиктӕ чи уыдысты, уыдон. Мӕцӕн мах дӕр хъуамӕ нӕ бон уый нӕ къух адаргъ кӕнӕм. Абон Уӕрӕсе тыхджинады. Уымӕн ма алы политик дӕр ӕй журы, мӕ уый хуымӕтӕг лӕг дӕр зоны, Уӕрӕсе тыхджинад рындавджын махӕн. Фӕлӕ уыцы патриотический соображение ма ис финансовый составляющий, уымӕн ма цы мызд фидынч, цӕмӕй йӕ бинонтӕм рарвитам, йӕхи фӕдарон. Мӕнӕ сӕ цифротӕ фӕзырдтат. Я даже отойду чуть-чуть, ма мӕнӕ Алан Эдуардович ӕфкад президент нӕуы, мӕнӕ шуры бады. Мӕ ошы сынжинӕтты ошот чут мӕ хъусы. Уӕд йӕ чъырибаг зӕрдӕ уымӕн дӕр нӕ раст кӕнит мӕнӕ ошы цифротӕ, ошот чуттӕ. Мӕджы реальный проблематыл нӕ къух кӕй нӕ даргъ кӕнӕм ӕви. Ой, дуртӕлыг кӕнӕм, хъӕд ласӕм, аразӕм, аразут. Фӕлӕ хуымӕтӕг адӕм мӕнӕ кӕдон сымахыл баууӕндыдысты. Абон ӕвшы бӕрнон бынӕтты бадут. Хӕудуныл ныма не сказываться кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвшы арӕзтдзинӕдтӕ. Уым нам ти шиу нефтескахджысты хорз у. Фӕлӕ хуымӕтӕг адӕммӕ. Мӕ кӕд фенджан ӕз мӕнӕ хӕушы ныхӕстӕ арӕзтӕй. Обещанного 3 года ждут, мӕ рашыдысты. Аца кӕд фенджыстӕ. Реально хуымӕтӕг чъребаг лӕголӕг мӕ ныхас. Проблема арӕзт, мӕ проблема саразынӕн. Tovább kapszod egy hoska. Mesegéde rostáros szodő. Neskajfa Felevetter. Иннӕ тыхон структурӕтӕм абаргӕ МВД дӕр, КГБ дӕр, СВР дӕр. Шух дӕр сын кӕй у, мӕсӕ кӕй нӕ йафын чушы мыздӕй. Ви алчидӕр нӕ зоны. Дыккаг этап шӕмӕнофӕстиад ви алчи нӕ зоны, фӕлӕ ӕз мӕ дыдучно. Ирон йӕ фылдӕр кӕныны тыххӕй иу мин адӕймагыл ныхас уыдис. Ӕмӕ йыл гӕххӕттыл резолюци дӕр ис. Абон фарста куыд слӕуди. Кӕд исчи афтӕ журы, мӕ не фсад сӕм нӕ фылдӕр кӕнӕм. Абон дӕр кӕй фӕнды фсадмӕ сӕмӕй не фсад фӕфылдӕр уа, афтид бынӕттӕ ис абон дӕр. Мӕнӕн бынӕттӕ нӕй оборонайы уый тыххӕй нӕ. Нӕу шух. Фӕлӕ мӕнӕ раст загъта, уӕртӕ широн хъайтартимӕ осӕм байдайдмӕ уыцы лӕппутӕ уым бирӕ фылдӕр сты, чем ам. Куы рыздӕхой, уӕд можно сӕуылдӕр журын. Мӕнӕн семӕ ныхас куы уыди на оборонайыл, уӕд параллельно оборонаимӕ иу фарста, иу справкӕйы фыст уыди строительство реабилитационного центра. Уый тыххӕй мӕ чидӕр ӕмбары, уый ӕппӕт лӕппутӕ куы рцӕуой, уӕд уӕртӕ иумӕ кӕмдӕр ахӕссыдысты сӕрӕнбонты реабилитациятӕ ӕмӕ сӕ улӕфӕнтӕ ӕмӕ хостытӕм кӕнын байдайынчмӕ. Уыцы лӕппутӕ та ӕрмӕст уым не сты, нӕ, ам нӕхимӕ дӕр сывӕллондзинӕдтӕ федтой мӕ ма ерын у се фыдбылызтӕ уынынч. Удон фӕндыдӕр ӕнӕ фӕндывӕддӕр, нӕнизинадыл дӕр ӕмӕ магъзыл дӕр сӕ фӕд уазынчаддӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр зоны, абон нӕ хицауад дӕр, нӕ банкты дӕр ӕмӕ адӕм иуыл иумӕ иу куыд фӕзӕгъын байдайы, чи копилкӕмӕ сӕ куы ртымбыл кӕнӕм, уӕддӕр махӕн нӕ бон уыцы фӕрӕз дӕр тымбыл кӕнын нӕу. Ӕмӕ тыгогӕн абон ныма Уырысӕн дӕр одновременно, одномоментно 100 фарста ахӕм сӕйрагдӕр фарстатӕ чи сты, Москвы кӕнын, уый уыдонӕн дӕр се стыр бюджетимӕ дӕр фӕзыни. Ӕмӕ тынг джабӕх дӕхӕдӕг загътой, Эдуардович, Уырысы куы фӕзын вӕййы, уӕд комкоммӕ махыл дӕр ӕндавы. Уырысӕн куы фенчун вӕййы, уӕд махмӕ дӕр шорт фӕхуыздӕр вӕййы. Афтӕ у. Кӕрӕдзийыл баст стӕм, нӕ экономикӕ райдаугӕ адӕм иу. Ӕмӕ мӕнӕ дӕ бон дӕр ерын фӕстагмӕ шы фарста радта, ерын та дын уымӕн жуап кӕнын, мадон мӕнӕ адӕмыл. Рдӕбон кӕйдӕриддӕр ранымадтон, мӕнӕ МЧС-ы кусджытӕ, ахӕстоны кусджытӕ, сӕ пенсионертӕ, ерынмӕ чи ӕрцыди, ерын дӕр чи комосау, уыдонӕн иу фарста иннӕ фарстайы фӕдыл куы скъуыддзаг кӕнӕм, мӕ тӕвдон сты, адӕм, ӕвдон. Иннӕ ахӕм адӕм дӕр и, кӕдон МЧС-ы нӕ фӕкуыста, КГБ дӕр нӕ фӕслужбӕ кодта, кӕмдӕр заводы фӕкуыста. Уый та у 92 годӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны стаж нӕ нымады кӕны сӕмӕй Уырысы пенсия саразы. Уый та у стыр, уӕззау, фӕлӕ ахсджиаг фарста. Ӕмӕ мӕнӕ ерын хӕвзы фарста Минтрудимӕ, Минфинимӕ стыр куыст цӕуы, уый тыххӕй мӕ уый алкӕй проблема дӕр уыджини. Понятно, тыхон структуратӕн соглашение имӕ уыдон сӕ соглашениетӕм гӕсгӕ сӕвынч пенсия, фӕлӕ госслужбӕйы пенсия нӕй, бюджетниктӕн пенсия нӕй. Мӕ уый мӕнӕ абонӕй райдаудженис, уышы карадӕм абон райдауджысты пенсия сӕвын. Мӕ стыр проблема уый. Мӕ тӕвджи носкъуыдджаг кӕнын иумӕ. Иу ныхас ма загътай, кӕрӕдзийыл дамид ма кӕнӕм уымӕ. Мӕнӕ хевӕдафтӕ, дихернуфтӕ, никӕмӕ иу хъуыды мӕнмӕ никуы дӕр уыди. Фӕлӕ кӕсы фӕнды фарста куы сисын байдайынч. Уӕдӕй афтӕ райдауынч, бӕд не афтӕ сывӕрджысты. Шымел кӕнӕ нӕ зонын, кӕнӕ нӕ кусын, кӕнӕ чысыдӕртӕ нӕ сорз. Фӕлӕ кӕсӕй райдауын байдай, уый алчидӕр зоны, мӕ вынужденный дӕ дӕ жуаппы. Проблема кӕсӕй фӕзынди мӕ кӕд фӕзынди, хукумӕ райхалой мӕ кӕд исты сорзта ӕдвидӕр Здравоохранение хабӕрттӕм куыд Вӕдджи исфыст мӕ 24 года 350 гражданин Российской Федерации быстро на высокотехнологическую помощь в Российскую Федерацию. Фӕлӕ уым Минздравӕн йӕ плюс мидӕги. Адонӕн ис алкӕмӕн дӕр они являются участниками ОМС. То есть чыдысты мӕ сын баххуыс кодтой. У меня вопрос в другом. Нӕхи республика цӕрджытӕн иу размӕ уыди заложены по 20 миллионов рублей. Уыдонӕй искӕй арвыстой на высокотехнологическое лечение? Вот первый вопрос. Второй вопрос, на что я обратил внимание, это то, что у нас больные. Мӕнӕ Алан Эдуардович бирӕ фӕсӕрӕт проблема ӕнди. Мӕджи отчет что по данным Минздрава летальность от острого инфаркта в отделении кардиологии составила за 2024 год 73,3%. Вот не считали ли вы это критической цифрой, на, которая на сегодняшний день является приоритетом для нашего Минздрава, чтобы мы что-то делали и как-то решали эти вопросы? Вот дыккаг фарста. Ӕви острый дежурен, бирӕ нӕ журен. Ӕртыккаг фарста то же самое онкологический рынчынтӕ чисто. Мӕнӕ за 24 год чи фыст, что 2196 пациента проверка рождества 79% уыди патология онкологический. Уый дӕр мӕнмӕ кӕсы тынг критический. Кӕд гӕнӕн ис мӕн адон мӕркӕсӕм в виде предложений и улучшим нашу вот социальную политику. Мӕнӕ сшыдӕйттӕ журут. Уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕввахс уымӕн мӕсыл ежедневном режиме хашы фарстатыл мах дӕр кусӕм. Мӕсыл хъуыды кӕнӕм, мӕ куы баиу ӕмӕ иумӕ куы кусӕм, мӕ то нуджы чун дӕрежи мӕчеге. Мӕ сон бон куы фембӕлӕм махӕн плантуӕдын чун дӕрежи журын кӕрӕдзимӕ. Мӕ кӕрӕдзи не будем упрекать в чем-то. Ты не староста, стой не староста. Кӕнӕ уйрозмӕ чидӕр староста. Эдуардович шлейфӕйши кой кутту ито кутту с 12 года просто ныхас кутту незедиме здравоохранение. Проблема-то там, иди форстуция, да, что проблемы с лекарствами у нас идут аж с 2012 года. И по сегодняшний день, то есть, абоны-боны, не. Ez mexini şemeroz kedi, mene şarozı, meşaroze, vi zofta kude kenen idurmuştu. Mene arozı, mesela divistonu Me odem Ham axam niçi keşi может не зум ичек kude kını falan. Mene mezer de hostofte. Meşaroze, vi kome dostojno sorozum me fenin. Me son bon hamun hamun ham veçer niçi jini. Me meşi koşa me baxudam me açısan rotta. Что ошила ге хуржино. Катероросто хусорижисту. Хайм efendim да. Уважаемый Алан Эдуардович, уважаемый Константин Хасанович, Алан Таймуразович, отчет правительства, отчет Кабинета министров – это и есть результат о той проделанной работе, которая происходила не только одного года, но и, скажем, последних 3 лет. И те чаяния, которые вот сейчас сказал Константин Хасанович, я понимаю, я знаю, что со своей стороны вы, конечно, неоднократно сказали, то, что вы говорите, вы всегда исполняете. Вот, и я могу это даже подтвердить, при строительстве нашего университета вы закладывали капсулу, и результат работы всего университетского комплекса сейчас вы видите, да, одно из самых красивых зданий и сооружений в нашей республике. Это вот что касается комментария. Но между тем, наблюдая и изучая этот отчет, конечно, у многих депутатов огромное количество вопросов. И они неоднозначны. Неоднозначны в плане положительно или, скажем, неудовлетворительно. И с нашей стороны, Коммунистической партии, фракции, есть огромное количество вопросов и нареканий, в том числе и критики, в том числе и советов, и, возможно, как вы сказали, нашего совместной работы, консолидации сил исполнительной власти и законодательной. Оно так и должно быть, вы совершенно правильно об этом отметили. Вместе с тем, наша позиция в чем? Что у партии есть реальные предложения. Если вы вот спрашивали о том, давайте работать консолидированно и по сельскому хозяйству, и по промышленности, и по каким-то другим вопросам. И на протяжении, скажем, всего этого периода, уже целый год, мы, ну, вы видите, чем занимается каждый отдельно взятый депутат, да? Вот Алан Таймуразович не даст соврать. Да, с утра и до вечера мы решаем бытовые проблемы граждан. Мы их должны решать, да, я не спорю. Но вместе с тем их должны решать и исполнительная власть. В отдельном каждом министерстве. От вашей работы зависит, в конце концов, и авторитет, и рейтинг действующей власти. Хорошо вы работаете? Значит, хорошо, рейтинг будет повышаться. Плохо? Значит, плохо. Поэтому для того, чтобы, скажем, принимать, давать оценку отчету, я думаю, что на будущее нужно будет очень сильно проработать в отдельных фракциях, вместе сесть, как вы сказали, Константин Хасанович, услышать друг друга, взять предложения, но от нас предложения никто не требовал, я такого за целый год не услышал. Где и каким образом мы можем улучшить состояние наших пенсионеров, наших граждан, наших больных, лекарственное обеспечение и так далее. Если мы будем действительно работать во взаимодействии, то, я думаю, и соответствующая ситуация в республике будет улучшаться. Мы будем гордиться тем, что у нас есть достойные результаты. كفندو خورجينا دونه و دیش اگه درونه خورجینا دونه کد نفندم ما دکتر در خورجینا دو روزه و کرجی خرنه اینو نیشه پایدانیر خشسته من یه دور دویچ راست دیست خدایده کتسم هیوت شودیس ویروز مکدو دیس نه بعد من آش تکرسک مسئول از من تنگ بیلرم سینکته تنگ بیلرم سینکته ما اونو که از نیک فکتون ما و خود تگیس که ساسوش داد کن تا دیدیم سیدیا مزارنز Допустим, на завод тоже так я да мусоре, кусам, оше завод не спущени, не спущени, шамес, шамес, одимо уме, хотя бы попытка, скеном, шедер, ровдисе, чизу, скустую, ме, офтазарам, Вашарам бирман тенгискусту и озна морошдис на можзовуд сороста на нацавжикума хишолдар бухарам шамаца соросто. Вместо того маца зарам вашарам бирагота соросто. Охал подходен кабис нада шанна нажурам. Мана эдиздун. Ушраста жорсто шдис нискусто. Офаца кунумоям кунумоям. Значит бираждарта сороста. Мохта шнискусто иду. Мана катфанда хужам сорознат каражи форсна борлава. Заим бор минус даже кунайс. И севат дарудис, вирозма дарудис, ма орк даруд, джинс туш минуста, ма эрен дараста. Фарлагетса дезоло мен офте ровдис амида на остороди монам гоксо за джинс юристу шорзамис. Уна нахемурам на фавор на шор. Офте на гитса каражи форсна борлава. Фодопте роттан да. Алан Эдуардович, вы в своем послании подчеркнули, что вы не больны властью и готовы поделиться частью полномочий с парламентом. Вот я, наверное, выражу сейчас мнение всех депутатов, почти всех, что было бы целесообразно переподчинить контрольно-счетную палату парламенту, потому что у нас никаких рычагов нету воздействия, проверок финансово-экономической деятельности министерств, там, комитетов. Поверьте мне, даже ваша работа облегчится намного вот этим шагом, ваша работа. И тот обман, который где-то присутствует, тот тоже быстрее будет вскрываться, потому что у депутатов больше информации, они владеют больше информацией. На комитетах мы будем решать эти вопросы, поручать КСП, проводить те же проверки, и результат уже этих проверок будет реальный. По-моему, будучи спикером, Мы обращались, кстати, тогда во время вашего спикерства. Пожалуйста, 11 год Народная партия, 11 год Чтобы, да, и обращение было именно мое к тебе. Завершаем обсуждение отчета. Я думаю, что все присутствующие не дадут соврать, что очень подробно был разобран отчет правительства, можно сказать, по деталям, по полочкам. Есть, безусловно, вопросы, которые необходимо исправлять, есть направления, серьезные проблемы в некоторых направлениях. Вместе с тем есть положительные моменты, которые также были обозначены. Я думаю, что ключевое это то, что было сегодня обозначено практически всеми, вне зависимости от принадлежности к фракции. Сегодня мы все настроены на конструктив, на конструктивную работу и просим вас, Константин Хасанович, это учесть и в будущем при обсуждении тех или иных вопросов привлекать депутатский корпус к обсуждению. Коллеги, с учетом того, что вопросы были заданы, ставлю вопрос на голосование. Депутатон корпусы хъӕлӕстӕ адих сты 25 разыйы, 8 ныхмӕвӕрд, 1 ӕнӕраргом хъӕлӕстӕй. Сӕ фӕстиуӕгӕн ӕххӕстгӕнӕг органы куыст 2 004 азӕн ист ӕрцыд. Депутатон корпусы ӕргом ӕмӕ комкоммӕ фарстытӕ сӕ бахӕсгӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ хицауад райста хъусдардмӕ, зӕгъгӕ сӕ бахынцдзыстӕм ацы азӕн хыгъд аразгӕйӕ. Тоже Дарихот, повторюсь, я готов к работе, к взаимодействию. Им йогай, шифорстотанами, ростворстота кедести, на ростворсток кед левин. Бәтсе име усе никедилке, иуда. За бруди вандönner, давайте решим офте, шеме фиден ошохун, незунun düzücini, шоне чебе хеймде роже. Ме олшидер хурде. Феле шеме ош форстоте, уже шепте, бошеме олшидер мдоро. Шеме ше ош кутогофте, хойтофте. Навитихе. Нужда, нужда, нужда. Спасибо за доверие. Спасибо, Константин Хасанович. Бациног никӕмӕн ис. Абон дӕр кӕд критикӕ дӕр фӕкодтат, уӕддӕр раст критикӕ уыди, кӕд фарстатӕ ӕвӕрдтат, уӕддӕр раст уыдысты. Афтӕ кусын лӕгтӕ унчо. Фарста дӕр фарстайы хуызӕн куы вӕййын, ӕмӕ критикӕ дӕр критикӕйы хуызӕн. Ничи мӕсты кӕны, мӕнӕ нӕй зӕгъӕн. Критикӕ раст куы уай, уӕд ничи мӕсты кӕны. Уый тыххӕй мӕм курыс раст Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр быцӕудзинадмӕ хъуыддаг фехалыны тыххӕй. Уӕд алчидӕр хъыгӕй баззайы, алчидӕр кӕны мӕсты. Абон дӕр ма нӕ иу хатт дӕр зӕгъын, кусгӕ дӕр, архайгӕ дӕр, хицауадмӕ дӕр сидын, ӕргомӕй ӕмӕ иу. Стыр бузныг, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Константин Хасанович дӕр, министртӕ дӕр фехъуыстой, Асы мӕнӕ кӕй бавӕндыдысты депутаттӕ ӕмӕ кӕй схъӕлӕс кодтой, уым ӕууӕнкдзинадимӕ иумӕ ма ис аванс. Мязохту иргуме верта Сергей Владимирович дерма Муроз Валерьевич дер. Ошо вонстер мешувакшино бибидер хешченестут. Шемей сехкено мейно чуд хуздер береккенентима ожуд. Гимнаги водай депутат санкаше обур на зарджиновта ма на фандем гумет бокусен фалави мейма ма ивгцев шедер дором бойдо мана корвитем бойдо зопруста правительство исполнительный пост навад филдар ход ивазен бойдон чофу жопета эрбошан бойдон шкано кудем барохам жопета навай бойдон шмави ма ивакуракдан боренай лични охостета олкайма рис хурзо охостета джабах охостета фала кусто куст ма куста мидаг намшем бале хавиорозам шамай хонда сум депутат тхсан ма вообще хост ма мана запросы на нижу куртуйма мна вот но куртуйма мана камдарай бохбарст курак мана что бузна базара махину майдар мана нефсис мафида ношофу курем бирду афатта бараканата бирахуз дароджестеви. Спасибо, коллеги, за активное участие в работе сессии. Действительно, много вопросов, много проблем, но мы видим, что есть желание и старание работать в этой области и менять к лучшему. Я хочу сакцентировать внимание немножко моих коллег. Я прошу председателей комитетов более вплотную работать с исполнительной властью. Зовите их на комитеты, приглашайте министров, задавайте вопросы, контролируйте ход исполнения законов, которые мы принимаем. Исполнительная власть расслабляется, когда нет контроля. Это факт. Поэтому, коллеги, каждый находится в каком-то комитете. Работайте и взаимодействуйте с министрами. У вас не будет столько вопросов к отчету правительства. Хыгъдон докладӕй дарддӕр ма сессийы боны фӕткы уыд къорд вазыгджын законы проекттӕ дӕр. Уӕ хъусдард мӕм сӕ рахӕсдзыстӕм нӕ радон алӕвӕрды.